Duto, jestem córką Henryka Stankiewicza. Dobrze. Czy mógłby Pani coś powiedzieć na temat właśnie Pana Henryka, jako artysty, malarza, Rysownika. Tata mój artystą to jest druga chyba jego funkcja. Przede wszystkim był zawsze pedagogiem, ale malarstwo, grafika, rysunek to były jego ulubione zajęcia po opiece nad młodymi ludźmi. Bardzo chętnie dzielił się tą umiejętnością swoją. No, przykre mnie, zaraz pominął, ale zawsze uczył nas, każdy z nas, z dzieci, było w jakiś sposób zapoznawane z tą sztuką najróżniejszymi. Tata był też kowalem, czyli robił metaloplastykę, i lubił drewno, i lubił kamień. Także nie wspomnę o garncarstwie, którego też mnie uczył, że był wszechstronny, ale rzeczywiście rysunek piórkiem był najsilniejszą stroną. A czy mógłby Pan powiedzieć właśnie, jak dawał swojego miasta, tak? Bo głównie tutaj robił pejzaże naszego miasta Wejherowa, prawda? Czy nie? Niech Pani nie sprostuje. Znaczy, pejzażystą był to, co... lubił jeździć po Polsce i zawsze, już nawet na pierwszym rejsie Wisłą do Warszawy, tą najważniejszą czynnością, jaka była, to było malowanie akwarelami widoków, które się tam pokazywały. Ale generalnie uwielbiał wycieczki po Polsce, zbierał najróżniejsze szkice, a potem w domu przetwarzał lub na rysunki piórkiem, albo na, według mnie, przecudne akwarele lub oleje. Dzisiaj jest garnisarz.